Hello family members, welcome back to my channel. Aji bi family members khan ke pata shinga tu dikhai dibo koina aji bi ahi kena ase de. Koi thaka nishina like kuribole, share kuribole aro subscribe kuribole napahoribi. Morom kurina hodai support kuri thakibi de koi kena family members khan ke etu koi di ase. Aro notun moi la viewers khan thakishe koile apni khan bi morom kurina support kuribi. Aro morom kurina like kuribi aro comments kuribo napahoribi, kina lagishe apni khan bi comments kuri dibi de koina etu bi koi di ase. Pata toh koi thaka nishina etu khan shingibole ase. Etu kheti ghor toh pohcha nai. Tate phale jabole ase, kheti ghor tate dikhi ase na. Tate jabole ase de, hoile bi pata khan etu khan shingibole ase. Skip nakurina shuru para last tak sai dibi. Aro age te bi koa nishina hodai support kuri thakibi de koina etu bi koi di ase, napahori kena. Thank you so much. Sob manu bi khushi para saishe koina bisas ase. Sob manu bi enjoy kurishe koina koina. Aji la video toh eman te khotom hobo, etu sam bi hoi jai ase, etu manu khotom hoishe. Last yate etu gari te uthai ase. See you next video and don't forget to subscribe my channel. And thank you so much. Next video te log kuribo de. Notun viewers thakile like kuribi, share kuribi, comments kuribi, subscribe kuri dibi de.